chenu waye manye moikoyo womorokya konyorokyo si a Kristo kobua nimo manye Yesu dorogotoreka kwaye wanchani woyonkwerete. Muya tata mugwi murendi murai obakuna kwaigwa bonene sechinsechi chingake chingia kwanyare gotoa omonene tunyare gosangamo asokorigereria eleseni yao omonene esengencho korigereria marika machenu bionsi ebi no bosemi gocha stole nande binyara gotokonya abutora igwere tunyare korongea toche gocha sole tochenegete torongegete tobwata obwanchani buri gwachagete omonene ari Eden obwanchani buri nobo mobori kwaretete amoga ari ase obotongi bwense omonene nekerenge tobwate sirituko ria rero Yesu naki ekitogokwarigania onyare gotora nyare gotogwera abategeri baitu baseseni kero oyo omogaki ntoganeti amaseseni yao egero omoiko omochenu onyare gotochera tonyare kosoma na koigwera buna oganeti toyeigwere obuya bwao tiabo toisane kaya twasabire togende togotera omwana wa Yesu Kristo omotori aitu. Amen. Abaminto yamona siritukeri twabariganiri kuna togochaka mobama naintu tochi kubwaterana n'oyo muntu Edwin Wafani. Mbiyamono karibu sirituko ya lero. Oyo muntu Damaris. Mbiyamora abanchi bomonene karibu tonyare gosanga ese lesson ya rero lesson ya gatano. Menjeros twabariganiri. Mbiyamono baminto randene gange ngiye Nyasaye twanchire twachira sama guraye buneganga ya yere botambi actually okwenyora ure moyo obo moyo obu Nyasaye tari atoire ende tinya tukugenda are no bwanchani bwaye kuri ni gatwire obo moyo obu tunya tugusuka ange no bwanchani bwaye anya kagutwigeria kira rituko na namo nene riganga yobugi moboiga actually onye turamanye ganga yobugi moboiga iganga yobugi moboiga bano no gutaka Nyasaye anya kagutugumia asubwanchani bwaye erinda anya kagoraki kagutuikira kigima atuire seito tukomenya ubuma buri atorogoseretie nyumuguru so butarakoraki butarabikwa sensei igobono rero twachira morokeri gwa gatano na namone kirenga kiguturabke otebanga ebitamiro yokwebachira obakoreri twamanyire nga obakoreri bwa Nyasaye irese ntubwate yakwote kino kikirenge kenenga obakoreri bwa Nyasaye no obakoreri bwane na namono twamanyire nga amaene ebitamiro mbiroro una mwanya bantu birachikuruka asinye ncho bakoreri obori tanga no bwa Nyasaye binto mbiroro muna mwanya bantu kyagara yani ntoli familia no bakoreri obo yebintu binde mbiroro turabaise gokoraki birabaise gutoka asinye ncho twarangiri gutunya tokoba birori ba Nyasaye eri Nyasaye aka gututumika ebintu mbiroro bitochande tubine leseni yego chikoto igorra ritu kuri rero eri tinyare tokobirora na namono nechira kiri Nyasaye anyara ka gutwa samariko eri tinyare tokoraki tinyare tokora tutali no bwoba tutali nebitamire ebyo tochikorra muna ritu kuri rero itangani ntete toigore no guchakiranga naki embu ya Nyasaye neye kuruka ase ntwaye rigeretie ereseni yaita na bono igana ende ntete tuichake okunganya 34 tuchakire ekebungo kiae kia bitano na kemo enembu ya Nyasaye ekuruka ase kegori yonse enembu ya Nyasaye yaorogete ase enyomba ya Yerusalem asa abana baba Israel ene rembu ya Nyasaye ebwente yoroke asa abantu bebisaku kyagari Nyasaye no oli otari okaraki utari go change igobona into kero twabekire binte byase birengera byaito ndabona yona tete tyato kubeke genteka so bwama gatunya to karanga yona kero auchikorangirwa saba kali yobo kero kende ngo siriale kumanyanga tama itiembu ya Nyasaye ne riye eko gera igakogenda ase obakali yobo nere kama etinga Nyasaye gatebire genteka onye kagusaningo sariale lakini tachi kumanyanga embu ya Nyasaye iganga yano gotaka gutuja yani rekara ro muntu gakyo yonabwate unchuriri gusekera kwa mukurira gwetera sama kuriro ayu Nyasaye agutumire gucha sare gwetera sore anyara ka wonchori Nyasaye nabakumwarigania igo bande baitombere turabe fixed in mind nga amana Nyasaye nyonkurire na china mukurire mnango kure
tiga ebibi bionye togotiga ngokure naende torore Nyasaye omonto oyo bwegosira ase eng'encho ororire ng'a amaene ngokwari naende mono Nyasaye omwanchire oitire ebibe biaye naende kero kende nabo ndachaka gochandeka ase enkoro naki omonto kinamotebi ngokwari nki atakwera naki naende Nyasaye ona aonchorire igo bono embwete tonyara tokonyemanya kitokoenda ase obokoreri naende mono ebitamire ebiki biogochigocha twamanya ng'a naki embu ya Nyasaye nabo ere igo ebia ase ebiare bionsi okong'anya 34 ekemugo kiaye gia sita omonene agaeta ase obosio bwa Musa akararia omonene nere Nyasaye omonyene amabera na obuya iyi nere embu ya Nyasaye omonyene amabera na obuya tari omwango bwokoba nendamwamu nigo ari n'obwanchani botari kwera na obwegenwa nigo agokorera abantu chirifu obwanchani botari kwera era niga kwabera amamocho na ogosaria na ebibe korende tagotiga kwa abana abachokoro egesusuro gweke ekiare gia gatatu na egia kane ase eng'encho yamabe yabebori babo anyway gento tokoteba kurwa bukuru nking'ana ki enembu ya Nyasaye ekorokigwa ase obosio bwang'u bwa Musa nomokoreri ong'orenge Nyasaye nere actually omonto no ekero Yesu akomokwana ase egitabu kia Numbers mobaro 12 goteba ng'a mobani taiyo gose omonto taiyo obwate obokanyuku bwa igoro buna Musa igo obokanyuku ekero okoenda ase obokoreri obo naende mono obokanyuku bori twanyara tokorangeriwa buna abakristo tobotware igo obokanyuku obo ogocha gwetera komomanya Kristo embu kiari igo togokomisi komanya Nyasaye ogo amaene nabo orachandeka ase obokoreri obo nabo oraranderia abantu abo bogete ng'aye amaene abantu aba kigose osikorire abantu buna ense esaregeto te abantu aba bonsi bakoreki aba basirire ogosira angi tomaeti embu ya Nyasaye ng'a Nyasaye nigare tari omongi bwenda mwamu okay niga abwate obuya niga akworokia obwanchani bwaye gochia ase ebiare bing'ana naki bia bionsi igo bono igo gabwente torochinkeri ng'ana ki yona nkorangerigwa ara ase obokoreri okay buna Abraham of course tororocha arangeretigwe nere lakini yona ere kera arangeretigwe niga yabwanete agende mochio Nineva abantu aba ekero togosoma ase egitabu kio abaruoti ya kabere 17:5 alafu negitabu kende kia Nahum ebi bikwenda amo igo eri ntinya togosoma ase obwamo Nahum 3 lakini taite tuchakire abaruoti ya kabere 17 ebibungo bya 5 na baka ebibungo bya 5 baka bya 6 omochi oyo bwe Onineva onomochi orenga ase country ya abasuri Assyrians ensi ya Assyrians so Nineva it's like a city nabona tubwate Kenya city omochi omanino ito noroi Nairobi lakini Nairobi ere ime ya Kenya so Nineva nero nomochi ore ime osomochi omanine ore ime ya Assyria omochi bwa Assyria aya umuroti bwa Assyria akagenda ase enseria akaboera Samaria ase ngaki emyaka 3 ase omwaka okianda bw'okugamba kwa Hosea omuroti w'Abasuri akabwata Samaria agosa Abaisiraeli akabaira Asuri akabeka abande ase omochie oara na abande ase ang'ena Habor oroche rwa Gosan na abande ase emechie y'Abamedi ekera abantu aba bare gwosa omochi inki bare gokora twenda ase gitabu kia Nahum bono no egikwanira obuya ekero bagosa omochi oyo bwa Samaria bwa Abaisiraeli nyira bana basiria na yono oyo nere no Israeli ali bono ngotumwale gocha ase abantu aba lakini ntetorore chimbu bakorokia na mono bakabiguchikogosereria obokoreri obo yona agotumwa koboira gusobororia obo koboira ase abantu aba igo barenga abantu aba besana igwa buna na umu akobateba na umu isato kemuge kia ekemo
baka ibungo byaye bitatu obobe no bwaye omochi oyo oiteire amanyinga amange oyo oichire no bobalimo oyo oichire no bolimo na obouri oyo otali gotiga gusakora na koira igwa eriogi ryemecharichi egwakwa na ogochura kwa magoro echigari na ogwo kominyoka gwechibarasi na okorunda kwa magoro echigari abalini bechibarasi nigo bakominyoka gucha bosyo emioro nigo ekomesigwa na amatimo akobaligwa emeganda y'abantu yaitirwe ebitondo nigo birorekanete ande ons emebere y'abantu bakwete tekobareka nigo ekogocha abantu ande ons ono mochioki omochio Nineva abantu babasuri imagine abo no omuntu oyo nine yo nakoraki agotumugocha lakini inyora tati komanya embu ya Nyasaye twachakira gusoma Elia aurukiri ase Musa musomboe na intuge ntege tugo twasege tuwabunkiringana ki abantu aba of course nababegaki urochi bakora sabantu barange goitama goito umuntu tubabwati abarabauri abanyabolimo yani kireke mano wakikoreta ki no bakibwate lakini ende buna Yona bona buna Sodom oronto tebiringa abantu abekikya oroboro buna batebeti bunga maene gosirole arona ina bosirete okay Nineva noro egento abwanete koiroro nkiringana ki ase mochio Nineva ase mochio Nineva yone egento ari koiroro nere igari kubakuranga amaene motoncho getini ngoko mokoraki gosiramore tete morore contrast ire gabo Nyasaye nakibona agokora aita abantu ba Sodom kurende abani Neva boro wabatige inyora egenteke obono bani bono tutete ndara abakunirake nyuma Yesu Kristo atarasalie ense yega goika lichiko lyaye litiringerwense ekerokora lichiko lya Nyasaye lyatiringerwense manya omwali Nyasaye ubereire ange abaminto nturamo ogochika kwa Nyasaye nkoro kioko Nyasaye orure enyomo ebe egentege chenu abasacha aba Sodom nigo barenge kurigania abasacha sabasacha gokora enyomo ikitoro cha sense yetu twachakire gwetia LGBTQ igo buno konyago tworo kingana ki amaene ense ngokorere ki ngosirere ebintu embiro bikwenda beyond amabira Nyasaye yani tokwenda beyond natokwatikira togo sali ogochika kwa Nyasaye okunogo tworo kingana ki ense gusirere inyore nyone karo kia nu abantu abana bo nigo bagotebinga igo bare konyoma bakonyomera nigwa yani musubati otigirwe na njira motwara na njira motiga nage yani obunyaka natogwarise kero obunyaka bwikire kegwange ekyo okuno kusalie chira chiri cha Nyasaye okay na ndamona bona gantu maitenga Sunday law is coming ekere ucha gwetigwa na ndabona abune that's the climax abono bokumanyanga bono kere Sunday law gwetigwa yani gusasima kwa Nyasaye nyora Nyasaye atwete gutumuka gwe sabato na shetani era na gusegeta gakoro kinga abantu batimoke itukolitanga ni liechuma okay ekero kora litukeri goika inyoranga ense ngusiri eyo gotworokia gwetirase ense ya Sodom ebintu embiro orobire beyond amabire yani abantu bakwenda beyond amabire angwa Nyasaye yani bakwenda beyond chira gose commandments cha Nyasaye ekero kwa chire beyond that gintu kene nke yobona igo nyore shetani by the way ekero kori rio bani nande bitawe byo bani gochime gintu kiagerete esegi gate kaigoro shetani gachete beyond the boundaries che machika Nyasaye by the way Nyasaye nabako tenga igati ketekere yo muitanya ka goichoria egekombe kia ikienda mwamu egekombe giense niko kiucha goichora kienda mwamu Nyasaye rinde nyake gwetika sense yega ekero tu ataniri ugochika kwa Nyasaye ukorogo chenu kuimukiri ugochika kwa mwanya bantu ekero korre binte bigo kolekana sense manyanga ense ngosirigwe it's a guarantee it's confirmed as sense ya Sodom it's confirmed as abantu ba bekero kianu igo bono tubaisa ukumingana kina kibona kigakari kina kisoda mboro bagotigwa abantu aba bani Neva boro bakoraki boro bagoti no bakwaberwa lakini abantu ba Sodom bakoraki boro baitwa no muliro igo kinoko tworo ki amaene ekero to kwenda beyond the commandment of God tuimukiri ugochika kwa mwanya abantu iboro twatani shogo chika kwa Nyasaye twagutachiranse manyabo nensi ngokorereki ngosirere
igo bona abantu aba na tuchikogorora guchimotu amaene nabo ba chieto bakararerigwa na nemono yente kinyorere ndi yo na mshua na igweta magana ya Sodom. Okay, yo na regale ngini maininga abantu aba after all inko bakurira egora nyabigoti bikongo abantu abali bona abanje inko bakurira tu suta ego garante gitebaro baitu guitu koro kungo itubali yani kibiri mataji kumanya eganga yango eganga ya Nyasaye igo bana nabo turochenga ebitamiro byaito amangana yo bwoba no burabo abantu abo nabalenga goraki balenga babe twarorere chimbu cyabo lakini yo amangana iyo bwoba ntobwa ntiko twaro bwoba asinge nchini gotote bwa sekitabu ya 2 Timothy 1:7 nga umuika twaire titubwa ati umuika bwoba umuika otwaire nigoro umangana ubwata mangana yo bwanchani nigubwata mangana yo kwerenga intwabanyene na namone kigente kitokoira tobwane tukoira buna singe nchi chinguru chetu gusasa okunyara goito kuri ne gwetrase twenekeri wengana ki amani Nyasaye onkonyire asubuma bwane ritangani gwetrase umuiko yo machenu no kieke nkobarariria ngamane okubua ko umuiko machenu nkororo ebinte ebimo kora nyore na mondasa nyo isokora abantu aba bache gutenekero sandi loyo cha gwetiwa no umuiko Nyasaye ucha kubakora ki ucha kubakonya singe nchi umuiko Nyasaye tuli no bwoba nigo bagutenda bagutenga umuiko Nyasaye nubwato bubui no ronkonyire inchibona na mondasa nabo ntegete nkwira asoko kwangu kwa Nyasaye nabo nkubarariria kene ngekoreki yes bole na namono ntoire irangana ki ase kitabu kia Matayo 10:16 yabanga gutaka gosolva mangana yoboba nga na batumire gatigati ye tsese chiro sana ase igo munyara mokoba abangaini na abahororo buna amaruma igona intu bwente tunyato kutwara obungaini bokurwegero na kibona Yakobo agoteba Yakobo yamo bitano ngondo itunale mire bona nobungaini asabe Nyasaye na akoreki anyaraga kumanya na kyako akomenya sigatiye yechise chiro sana buna abani never abo tubaroche babo baraba besana barumba letu igwa mangana lakini bado gwetera asobu ya ne promises cha Nyasaye gotwarorire nkiringana ki umuiko Nyasaye tubwati bwoba na nemono Nyasaye nara weya ng'abantu abo batini bakaletaki mbaroro na atage tuba ya gukuba witness ali ekogera no borobwo it's part of umurobirio ye gukubatoria aya egetamero kende nebirengera libyo bolimo birengera libyo bolimo nkiringana kigento kitwatebwa abo nkiringa ogotamanya uko Nyasaye bunago akokora ibintu byaye na intura batura abaise korengera likero kende aso kumanya goito kegera birengera libyeito mwanya bante nchira tole na nchira tukinete monyo obakorero no bwa Nyasaye na namono kero kende batura arore tuchake go twist ebintu korengana muna tokora ebintu byeito tebwene tigo bono twatebunga ebina birabe bitamiro na namono tunyara togokora ki tunyara tokuyirie emirimo ya Nyasaye twatebwa ase gitabu kia Barumi 2:17 mpaka 28 egotebanga ayo kurandiria abande igente kyuko okurandiria abande kwanza kyarago konyira ebieko monyene hello kero some gitabu kia Barumi Abarumi 2:17 mpaka 24 igo tunya tutaite tobwe mechande ebyo yonsi ebwatu muchando bunga amaene techikuimukira gati asobokore bwangu bwa Nyasaye inyoro bona bakore bwa Nyasaye na inchi no bakore bwane na bintu binde mbiro biraba ise kogera tunya tokoraki tunyare ntuikirani iganga ya Nyasaye na kikitwarore ngabunga ebitamiro byaito ebirengera byo bolimo biringana ki okurandiria abamino nga Nyasaye no mutoria lakini ataragotoria okay to wesa ko contradict wesa okora igonya turahindi turara for real nga Nyasaye na kyagotoria better don't say egora you are contradicting yourself and ko shetani mone birengeryo na nemono bibe bitamiro na ndi bichako bono muntu uri nyaka gukora igana ndi kinte kya kurandi na takirochi wakirenze you see okay yega kitwensi nto tumepungukiwa na neema ya Mungu no buronge bwa Nyasaye lakini ntote bwa ngingana ki Nyasaye nabwo atomoyo bwo totoria kigima kikwa akirense kwa manyirige ntekero kinyo yenyo nage kwa na gakina njira nyago gikisize Nyasaye bono kwa genkonyire na kemanyire bona ntegete chinguru chiao erinde kechage koraki bichako menye ime yane na inche nyakinyara ke gonkonya ebitamero byeito ugotatuara libaga hello amina ugotatuara libaga abuna ndege to ira abunkeringana kiruka 14 14 25 mpaka 27 nkeringana ki Nyasaye ni gagotebanga amaene oyo gontunyana ekitika masomere ekikero kinkibwate nero enchira yende abandi baitu tutaramanya amangana ayo bokoreri yani tubwate bitamero ngati mbwatiki
timbwa tiribaga. Tibaga. Haya. Luka 14:25 mpaka 27 yakotebanga emeganda emenge nigo yarenga amana Yesu ere akionchora akabatebia omuntu kagocha asende nere atageche tise na ng'ina na mukaye na abana baye na abamura bamwabo na abasubati bamwabo nonya n'obugima bwaye takonyara koba omworokigwa one. Okay? Nande muntu ndi bwensi utabogoretio musaraba oye na guntunyana takonyara koba omworokigwa one. Nkitogotebe ugaiga uyubwire tugochika kwa Nyasaye mono kubua musacho kubua abana bawo maite etomete asi ensi yebibi probably musacho ubona barabe indulging gosa obwiru nebibi. Okay? Yebono. Na mono ebibebi okay musacho no bwente kumuigwera gusubunu mungina na bwente kuiguru musacho oye gusubunu mugaka na bwente kwancha mungina oye gusumungina oye kero kende wengirwe indulgences jesin usichibi basi ensiyega nokitote bwe nkingana ki tubwente kuigwira guchika kwa Nyasaye mono bakekeroko langa ikero kigakinyo abana bani nangucha bagakareri kizori tukulie sabato hello ntrama ndete mba example ni example ndete koro nga abana bane nkuru bale school litukulie sabato. Okay? Nabona singinchi abana bane bona tigambere isi komkareki na Nyasaye guchikira litukulie sabato obwente ko baso ugutimuka gwe sabato asama guraye igoro chingana ki oroche bona mbara ngo koigwera gaiga Kwaigwe. inato gwatsike gento katote abunke ngana ki ngama to baisa ko kuigwera amaganyo yaba abana bago samusacho gose bie koma nyene at the expense yokuibwa obwante kuigwera guchika kwangu kwa Nyasaye ikino kitotebiriga amano takoletigo tukunyara ko bomworki wo Nyasaye onyo konya kuigwera bugani boke na might love your neighbors you love yourself at the expense yogochika kuri Nyasaye yani obuigweri Nyasaye tagitekuru asore gochia sare at the expense meta monya bantu yere fani sana kero shetani kero okwenda gochia sare gochikumwabudu ye ntonkero rao kulina. Hello by the abantu abose babo okay walende bachore kwabudu shetani ye ntonkero rao kulina at the expense of your freedom of choice. You cannot operate at your own. Shetani yakoraki control Remote. au koura obosubuli bwabo okoraki imagine kwa musasimira at the expense of yobosubuli bwabo okoraki wokochora na intro kitotebige nkingana ki amaene obwantu kuigwira Nyasaye as your supreme okorege ntikikero kikyo kiuchukuro kakuruasa abana nigo kiuchugo ku contradict obwigweri bori bwana takuruguchasa Nyasaye ne igoba nintiki ngo bakire ubutamero na namono obwana onando chako tayabanga timbwa atiriba muna lero maitega asina nyora ono yangirire nabona maita abana bane no bungo kalera bono tinka kali baraki gobone gasi yabera asif nganero motori bugima bwa abana bawo gose familia ngontro chamura kina bali mwibintebi. Okay? Igo ekerenge kinabo kirego na namono tunya toko genda guchisi tote mwana ki erua asobo omuikomo chenu no muikomo chenu erura nyarga kumanya guhatana nibintebi ekora no bwaneta gusavu ya family better. Okay? Kyagere kino kiduke bwaneta lakini family bado the devil can use them even yourself. Okay? Elindo nyargo kuruin usunya arko gusalia ogochika kwangu kwenya sana kitwa nyarto kwa igu omuikomo chenu anyarka akoraki anyare toko muigwera tinya toko solve umungana aya yugutatuara na ntubwatiribaga aya ebitamero byaito okwamerania utagwenerati inyore kitabu kya bebeso ibere nane mpaka 10 abatabanga naki twaboligwe asobia wetira asokwegena aya taruete asonde bwens erinde muntu ndi tacha koraki tacha gwetoge na namono twanyare to kubekwa tinya to koba abakori emiremo amana Yesu Kristo. Okay? Igo natagwatse ntote bwe onkingana ki ekero nyo yona chieta aria umuchoni neva ekero utore tugwe yona ni gaga chitegwe sana yani akabwanga ukutore kokonya ekwana nge preserve yani igare timete na kiebegete yani timete yasi begete ngana ki abantu aba deserves death na nja deserve life yani timete and not knowing nga twense twakoreki twagule twalemeru no bone bwangu twatoli gwase
obuya na ntu kitokogenda ase amang'ana ayo obokoreri kwamererania ebinto bingi bine sijui kiang'o sijui gotore kukono kwane sijui ki gotore kukono kwa nyasaye bieka bene nche kinarangirigwe nokumuigwera na kumutunyana gwetera somo ikomo chenu na kilia kongorokeria samari kama chenu na ayo mintu nere ka arakora igo nyasaye nero gwa approve abagocha gokora ki acha gotore kamo nere inki bantu ragendera kunya kwamereraninga bantu abono nyasaye ninki kwa batoreria na kibono kialengi kwatebete mna nko basiri ore na kibono ndo kubatori na kibono nki kiaga not knowing my position na inche I'm favored I'm this neema gosobu yambwate nubuya boli ntabone tikutwara na twaboli gutwensia sobuya igo bona ba minto kitogenda ta sobwamo na batobone aina tuchikoligiria ase echumengima na ndete tembaligania abalimu munyara mo commentera elinde tunyatoko kora sobwamo mwalimu kwango kiri kiagera bono tole tochikaini buya na ne yondo yo minto korokwan yona ukwake beka buna kebwenerete kogenda dipa ekwagenda ime mono nande nyasaye gusesenie ese otoretere kerengereria ng'encho buna eyo bono ekerenga ekenene ng'aki tomeka onya gwatomiru tomeka kiagera moroche buna Abrahamu twasometa Abrahamu erega egatebe twimukagenda imukachoka ng'anya mukabuguria omwana oigwera wone ukoigwera uko nyasaye natato viseti igake akorigereti nanda katana ng'aki Abrahamu obeiro moigwerio yo kwegena kwae kore iguru mono igo nche nanya ntuganetie omone nakorageria ekiara bori ate naye rosione noro moigwerione ntoinyorete gagotana ng'aki na moriku naro mo ruarete omone noyo togotebio gakimunyoka murangerie sacha ndwanerio moriku garuarete omone nagatano oyo nerobeire omone nebwe kwegena yani tana konyora in the whole land omonto moigori bunango the centurion servant yani ndo omonto yo omoriku yarengo muruaire igo bono kwegena nkore gokora nyasao nande bono kwegena kongosena kuwa manukata maya limusuri nyasaye gwe anchete ikiagera kwegena kwa ona gokoro kinae noyoye kwa mwegenire kwegena na totomere to mwana wa Yesu Kristo agatokure senginjo yive ukona kugo tole kokonene igo bono kwegera ukuigwera ukomonene na kundoche ekerenga ke lesson yekare gototaina ng'aki mwakababa koreri gwetera okwegena kwaino iguru ya nyasaye uyu onyo korete nkimoroche kera musinye bono yono oyo keratumwa naendo oene na tiga turatumia liete literally na nekene na enenete okwebacha kerebacha alitagenda obokoreri obo emwaro cha ya monyorete egesusuronki arengo mbura egesusuronkero aso okwebacha ekero okwebacha egesusuronkero bono twamana korwa twarigerire naende ndabokwebacha na ng'aki tokoenda ogotamerana nobu omwobore enseri nkare gochia akibari n'abantu ngose nginyora nae n'abantu bari batometu abana ba Israeli bakikoeneki mochiori ng'aki bachiete bagatana ari n'amajitu akarororo ntuto korekana neki ebisase byarengo se ebisase etonga bune ebisase yani no gotomu korororo kiagere kerenge kenentwa mwalimu rero tugesometiri ekebunge kegetang'ani na amangano mutu garengena nyuma ya iyo kaigwa monene okobori ningo ngotoma na ningora nyare koba omutomo oito nkairane ngateba na oinde aiga tomeka nyagwatomiru koraki tomeka yo ogotomeko twatomiru noe nintu tobuga buna naba bare bukubuka batomire omonene amarika egochaka omutang'ani bakomoerio nobokorerio koimoko era omonyene negesangio kiobwaga kiobotongi bwense nobokorerio na hintu bwensi tubwenete tosange esogokoreria egiagera omonene ta tebeti gotorikirana obokorerio obwoito gosoko bwaterana muna twasomete ntwakori gitabu kia bebeso ekanisa ya nyasaye getongire korwa okoboko omotu nomonto mwao nebirenga byabo ebyao ao igo bono obwoba mboro mune bitamero obokoreri nobwoba mbiko gendamo obwobo muna nese natomwa egena nyasaye gwetire sokero mumanyete maito moiko mochanu nore tubuye style geto mwalimu wanyaretire na muna komanyete nyasaye ningo komanyete nere mutongi bwe denta na kire ayena kire gento ne bya nyasaye kiria kwana nekigego koreka
to basa kubuga buna nese ngenjera tamanyeti buna abantu bari n'abantu barababwanete kuobongo abamanyete to buga buna tamanyeti nari eso kuchigweta n'echingiti chiragati erega amanyete nanda natobwoneti mwalimu natotebire reke bungo kere kiage gotana ngaki I'm sending you like ngoko tubona chi sese ime yaki sese ngo batoma ngobo mongaini yes chi osoko chigochie na sabantu ababe yari nge Matayo 10:16 10:16 soma ngo mwalimu some egoteba naki rigereria na abatumire nwe buna ching'ondi gati yechisese chioro sana asayo mobe no abang'aini buna chingiti na abororo buna maruma ikebu ese songo ngati yo wolves chichuta chigoika chikorome yani ne chinya ibintu bibiro sana bitaiko sese chioro sana bitaiko miga maiso muntu mwanya banta no gukora igobono manyana bututumire guchia sabu igo bwobo buna na oboire to bugana nyasaye kende nkerekie kagutuma atamanyeti ase nagutuma nababisa buka abantu ba amu gochorire gokora maminja no gwanja kwaye igo bono guiko gende kore no bung'aini bwaki bweng'iti obung'aini bweng'iti na era egetegese era lati 24/7 antena ya ere igoro erigereti nangaki akogoro gwata chirari kogoro gwa yani ekaire koiguchi maili science tokosome ge koiguchi maili eka asugwata chaiga ya igure ng'itina era lati igo bono nago tobwende toba alati ekerenga bunekio omoneno itugatutuma igamanyete buna musia botwali ese nagutuma nabe lakini no bwato kwege na nchengo umanyete buna nindamo naye lakini ngose nonyo leta omura bali style shada kumesha kina bed ngo data akinya sawo yo ito na tato to likorua so muliro yo mtunto liko sasi magente no mwege ne tanya sawo yo kerenga buneki into na inche naye ntwege ne toyo umoikomo chani ntumwa anchere ne tumwariganetie anyari gutura obori mumboro na borogu gukwaneire na andega gakina nabachoru banyasaye nabogo choro oborimo na borio mwalimu edini yake beke style yango kinanga ki aya no manyete na imo ya aya monyene turakonya lakini otaite gokonya oyo mino togokonya oyo mino nyotale konya Paulo na ataite na gakitimba sa kora inko rariri ngane rinche nyare gosira igo bono abanchu bo monene ekorere emiremo ime yayo ngusentu atetu Yerusalem bone guchaka Yerusalem munche the capital city ninche amina ndaraji kogenda se Jerusalem mwane abana bakoreri bane abajirani bane Yerusalem ningo ninche obotemu obwanya sae tiga buchaka ime yayo to kora kore no bolimo lingana ndire na lenga lina ngaki the heart of man is deceitful yenga inete ngaki 24 hours into na balimo ime nkaruwe ngende ngaki nyasa montori atamanya na timu anje guso manyete abantu mbale uchaete lakini okomoro kia mainonsi pi kikwa moroko rwale go okona komo ngaina lakini ime usali getene ngwate abuna yona ga lengere tine gaki enseria na inko genda ororo bono tekonyeka yani bone noroche na nyasaye kigake manyete okutari agenda okuteikorandia manya okuteikorandia agenda ande no mata bange bingo kora balibo abarandi boka bali toire ese chikanisa jitu na umurandi okabisa oyo pastor otiro kondandi naro manya tochoreta bune duini gagitimu ancheti no kinde kanise hakioborora uobo obore uobo ntonyare kuborusi kiagera igoro gento gitamasobune kingitoke ngai gitamasobune kitoko gena na kigoro gitatokonya sai gato merete ageta gitatokonya muna mwanya bantu ntucha konyoro gusira na ndi nabo yona jo gitabu kia Joana isato 19 mugotana ondo bwenzi ora mwanza kutakora ki tasira ancha nyasaye ancha Kristo no buya bwae bwonsi torusi ebitamere bibyo bolimo obwate ebintu ukachete ime yankoro korende gaki asina rora bise nyasaye ime yawo ngose garoche karengereri ebukuna somete na knows the end from the beginning ngatabi muswati omitorozi gaki namanya zene bukuna koruomo otarachi no toka imeyenda ya tato mino erega mamo mino erega manyete kandi gocha gukwa igobono yo nere nyasaye yo nere okwege na gwaito torusie bitangero bune ebyo gutamero bunana no bolimo utatwara libaga muna timbu atibaga kakia bantu bunanje ninja bono kirengete yani baga lirorio orora ne bintu bwate merobelio bwate geicha ichure egekabu ande tena ndo komenta nande bono nande ontome hakie bimbu ata chikubara ndarara nechi lakini abantu rero ngukule rutukali yona garoche na ebinta uno gochandikira bwate ese ege already bimo isaine kabukia ege ichoire bono ibageri
na mang'ana ayo gotumu naenda amentu egasi yende igatagete ng'aki bono ngocha gwekenga omonene tandora lakini rende yebono no mufano omuya tobwate no mufano kiagera nanje naye tokwerigereria ntumanyete na ng'aki ngotamera tore na emerobiri nabwate rosi gaki mukutano oyu tingocha pi chianga tinda asibi ching'ana kebe yani ntumwate bitamiro buna ibaga ntubwati egasi ngaki omonene no yogotumaga negotugama gosaba tobwati twarora obokoreri bwa omonene goika bwetuma aye omonyene goikoncha abamino goikonyora ribaga riokobata igoro ya Kristo goikoba obaremererie goiko okoreki goiko origi okora abasani moroche buna Abrahamu na Rutu omwabo ba Loti omwabo barenge obokora abasani oberedi kwariganie mwanya bantu igo bino gotatwara ribaga oko oroche goiko twara ribaga ria omosani o kwenda no kumujuria hari ribaga ria ogotomu oko goiko twara ribaga obokoreri bwa Nyasaye goiko twara ribaga na riora anyare gokore kobamo na Kristo ase obokoreri ebitamero rende na kwamirania gotagwenereti okwamirania nkoro gotagwenereti twarara na okwamirania ama okona kwamirania lakini ngose tosoma bwira na abantu mbarokonyora tuli kanisa lakini tubwate kerenge kenene na emukutano rindi gochaka nkoreki nyare kugenda mpingo mburuge nturubanie agenda ribo bwate nkoreki ngende maminja nyisarie nguma yani umuntu kabisa ebugoreranetie agoche so mukutano igabangite kupinga arorekane ukutinyo korekana nengereti ne show lakini ime ya Kristo no bwate riba kakikoranche abana ba Yesu twarangeriribwe okwamerera ninkuri gotabwati ngencho okwamera ngore gokogera nondo otacheka gakiri tukuritangania charore Yesu oye kwa moseri ochichomera ne pingamizi gete ora na gaki umuikomo chenu nora anene gakira antiganda irana na ende mwalimu naende naere nankura rinde ontaina umuikomo chenu kora korae gogokora biribire bikorengete ande biribigwenerete abasani nabona bugatoike gabu ande turategera no mwalimu Rosi ekiasoma korwe seresoni tutokabwatengiya njoko manda kwana nogoke nagani tororenga asobokoreri bwa Nyasaye tari kubitirira umuntu akore egasi yaye asobokoreri igokwerwa twatebi ugobono ngango tutari twatwara ibirengereri byoborimo nga intubu nabono intubu twatorigwe intu tobwenerete twerusia sinsi yani tomenye ensemo intu igukuna n'abantu abanyabibi ngakibona baramumanye Yesu bakomanya goiko baikanye toliko kare biri bagokora lakini goko baikanye ngana ndi twatebi gunga ntobese korengera ringa akara twachira asobo kare rwa Nyasaye igokora andi nando omonta onchokabo ekire chinguru chiao tari inguru chiao chinguru ne chia Nyasaye ayo matana bako endora andi nando ruoro monto ndo bwense atara itabalingana ria ayo kwabusuira kwabusuira igoko genda kwabusura kwaruo buna toka na mugondo twabusura Nyasaye okomeria iganga kare twachira asobo koreri ndobese korenga ringa nko genda rero na ende manya konyora ng'abantu banyene 50 ochitagikaiga abantu mbatageteri bakia Satan ere nkorwanari lakini bono orioko bimeria namanyete nga incheraki agocha kobarusia ororo na twatebi bono ngobokoreri obo no gwokwerwa incherate iyo umuntu oratebe buna twatebire nga inchomate nana gutwara ibaga gaki gasi mbwate ne nyinge no naye nuruchi buna mbwate gasi nyinga abana nabake lakini ngese kuri eri buna ncho bugima bwane egasi ene ya Nyasaye naye korete kera abana balenga abake ena gatarire na barabuo nga igobokoreri bwa Nyasaye gento ngeje kera gutange Nyasaye namaete ekera gutweke gasi iyo namanyete nga noye kore nga naende ekera twarorire nga abantu abato koirera ringana ng'abantu aba ebirengeri bito bwate igoro yabo buna yo no matana babwate ebirengeri biko igoro y'abantu bani nawe nabamate ng'abantu aba nabaibi abantu aba nabaiti ngite ko genda ororo bari kuchigontiga ng'ayiga kero bwate obagechi bunubu omate nga nyare bona ni mokwanera
akina nyibu ta ko nyigwa orie kina kya ikiana chitukare igonga nyasaye twebanga tabia nyasaye niringa ki tari ko gechubwa tari omonge bwenda mwamu ng'age karo gwachira so muntu na nuri bwangire nere no yoye rengere ribu no ko gendo ng'ebirenga ritubwate igoro yaba ritugochikoranderi weka bichenji weka bionjorwe onye to baroche buna abantu abaitu tomanya abaiti abanyasaya nabatagete ngorendo ukochiororo nyetaria genda bagoite osoigo ekaro yesa gocha koire so boruti bwayi kiagara gwakorire gasi yaye lakini rende nande nabako genda nande mbagoite manyete kiagara ni nawe imbaitete yona mbamoiteti ina igobane genta kanene mbuya tosoe gatiyo gukora gasi ya nyasaye tosoa so bokoreri twerwete ndobese kuganya tona gusuguma amen kiagara omonto naruko ganyita andai amina amina buya mono amaene twakorire buya baminto twayeru buna yani buna experience yani muna twabugima obutogenda kubukina esabari yo kwegena igobane resoni abo twayeretire igo nyore yoana nero bwata mapungufu aye nabo na bado tuyaruchira kirende gwetira ase chinguru no kitwasegetirwe ebungu twarura abo lakini abietire esabari na bere nkongu na namono nyasaye nere na bamaite nenkongwere no kiatagete tunyara to kumutamira actually it's beyond our ability gwetira chingu yani igo ebwete chinguru cheito akirende gwetira ase chinguru chiaye chomo ikomo chenu no kiatwerei atoire chinguru chomo ikomo chenu no kiatweire chira kitali kubalika asamali kwa idisi kwa makuru Genesis baka Revelation igento gechira abo ne chira nyasaye chigo ku comfort yani gukorera gochikorigo cha wata obenya na kwanete ngati ngobotika niko gwatoka boko kwana gukorio yani kwali kwa magorete tata bona akoreki ne rura sole and then okweru okugo na kwerure igo mwiko machono nyora libaga okora weikera abandi kwanya kubaranderia na namona nyasaye ngiranda atetekira dime ya onya taligo anyarika unyargo kwa muko amakuru konge munyara moko genda guchikotimoka monere inga kiyonsia yo bugima bwaino amen no gusaba goito isi amabra Kristo oyero mutole.